Salom, salam sehat madihamu saluhuna, sudi damang dainang haha anggi pinaribot, di dia pehamu maringanan. Totong mata parade akapartikiata, marhite tangiang, laho marsoba tu debatata nabadiai, secara khusus marhite pertaniangan keluarga nata pamasa di Ganut bagas tabe, dalat tamar saur dohot debata, mangido asi dohot holong ni rohana. Anggia totong diramoti daging dohot todita di dia pe kita saluhut na maringanan. Alani dina patupahon pertaniangan keluarga di Ganut bagasta khususoi hamidu hamu saluhuna asa taparadima bagasta ingana pertaniangata taparadima akka ugasan narikotusi isarani bibelta buku edde peliata nangakka na asing na perlu tahe tarlumubi mata parade daging dohot todita dinalahu mar parsauran nabadia dohot debata nuaing peta parade marohata mamongoti parsauran nabadia dohot debata marhite pertaniangata bornginon. Adorang sobongot hita tu parsauran dabadia rap dohot debata marhite-hite ulau pertaniangan keluarga di tonga-tonga ni Ganut bagasta martangiang nahohom mahita dalam pahibulhon roha doho pikirata. Ulaon pertaniangan bornginon, pukaot tama di bagasan goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia namano palangi dohot tanoon, di pasaur madamena tuto dimuna, amen, rak mahita madok di tangiantai, ale Yesus Tuhan nami bereng hami nadison, pinar mahamido hami saluhuk na nadison, sai asiro hamdi hami sai pangulu hamion. Amin. Tapuji matuhata marhite eddeta sikopdo asi ni roham. Pardenggan basa do Jehovah, tau partano batoan di hari hagugutan. Jala ditadda do akan amar haposan tu ibana. Ido sahatna martangiang mahita. Ale Tuhan debata parguguna sohatu dosan. Amanami na di banua gijang. Mauliate marohanami tuho. Ala direhon hodo anakmu nasasadai. Paluaho kami siang gom-goman ni sibolis. Hupangido hami tuho, Sairamoti mahami di bagasan hatam,
asa margogo hami jupa masa hasusaan. Sai parbadiai marohanami marhite-hite toddim. Jala pamasuk mahami Tuhan luas sogot. Asa disipu jion nami ho, rodi saleleng ni leleng na. Amen. Tabigi mahatan itu hatta turpuk ni epistel di partang yang hatta bornginon. Imana tersurat di buku ni panurirang Jesaya di bidu 35. Mamuka siang ayat 4 rodi ayat 10. Tajaha mamar sori-sorin. Hujahama ayat 4. Jahamu ayat 5 songonima uduna. Songonoma didok disi. Dok kamu matu akka parrohana tahuton. Pirma to dimuna. Unang hamu mabiar. Idama debata munai romar tubol hondohok mamaloson. Rodo ibana tongon paluahok kamu. Buhaan nama disi mata ni halak nama pitung. Jalamar binege bahenonna pinggol ni akana nengel. Marhajingjang madisi halak akana papang songon ursa. Jalamar iya dila ni halak nangungu. Aimar buhal-buhal ma akka aik di halongonan. Jala sungai di adaran. Jala tano hasang situtu gabe tao. Jala tano bakal-bakal gabe parmualan aik. Diinganan pangulonan ninaga nasailaon. Tubu arung doho tolong. Adong huhu disi dalam balubung doho dalan nabulun. Natargoar dalan nabadia. Dan jadi mamolusia ni halak naramun. Jalan nasida nakunasa. Manangise nama dalani gari akkanaoto dan tagamol lilu. Dan adong di sisinga jalan sotupa boluson ni binatang panoro. Manang jupang disi. Jolma akkana pinalua mardala disi. Jadi mulak masugot halak akkana pinalua ni Jahuba. Jala Maria ia rotusion. Jala halas ni roha saliling-liling na di atas ulu nasida. Dapotan hilas dohot las ni roha nasida. Alai maporus maanggo arsak dohot hoi-hoi. Ilo sahat na tapaudu marohatta. Martua maakana ubigi jala na upeo hata ni debata. Amin. Tapuji tu hatta maridde mahita luguna suara ni todi.
di debatana sumurung siang saluhu na roha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tabigi mahatani Tuhata turpu ni jamita di partangyangat taborninon, imana tersurat di buku ni Apostel Jakobus di bidudua, mamuka siang ayat 5 rodi ayat 10 tolu, tapai hutihu madi bagasar rohata songonom madidok disi. Taniho kamuma ale akadongaku na hinaholongan. Dadi ilit debata akana bogos di portigion, asa mamora na sida marhite-hite haporseaon, jalapanean di harajaon na pinarbaga-bagana, tuaka na holong roha di ibana, alai dileai hamudo na bogosi. Da akana morai napa porsuk kon hamu, jalama narat-narat hamu tu paruhuman, dan asida dona mangisahi guarna dinggani, naung diguar hotu hamu, si bahin nadingga do hamu atong, molomar guru tu surati, diulahu kamu pati kerayaon, haholongi dongami songon dirim. Alai molo si ida buhi hamu, namangulahu dosa do hamu disi, gabe diuhumi patiki hamu songon pangalaosi. Ai out sura diradoti jolma saluhut patiki, alai tinggang dinasada, nunga gabe parsala ibana di saluhutna. Ai ibana do namadok, unang maho mangalaku, laos ibana do madok, unak komamunu, asa molo so mangalaku poho, alai mamunu do, tong doho pangalausi di patik. Dinasahata dohot ulau muna ingot tamuma, si ihumod do hamu bahenon ni patik haluaw ni. Ay uhum naso marasi ni roha ma, tu naso mangulahon asi ni roha. Namonang do asi ni roha, maralohon uhum. Ido sahat na tay dehon hanguluan do hatang. Shalom, horas madihita saluhutna. Dihamuna saluhutna pinarhamaul ni Tuhata Yesus Kristus. Luas ni huria ni debata. Lahu bahibahibahon turpuk jamita di partang yang atta borngino. Hubuhai mamarhite sada ilustrasi. Amang dohot taminang di sada kota. Adong mas sepasang suami istri naung liling tinggal di jalanan. Compang camping do pahian nasida. Di sana tiki dapot nasida ma adong dompet na madikdik di dalam jalamarisi gudang hepeng. Ina malas tirohan nasida na dua. Aitung soheado pe ditiuk nasida songoni gudang ni hepeng di tangan na. Alani inaing maraya hono nasida las ni rohan nasidai. Ninna inatai matu amartai. Ngatung macay lilim hutahi naing mangan di restoran mewah di sudut kota nasa ita bolusigan upari ninna buha amang molo tu si majo hita mangan ninna tu amatay satulo maamatay dumi borha manasida tu restoran mewah na minaksud ni inantay
Alayamang dohot taminang ina maju ni rohana sida na dua. Alana kola di parkiran do pinasida nunga mitorro satpam di restorani mangurai nasida madok stop jangan masuk. Alani di bagasan ju ni roha lahu mana sida na dua mana dikon lingkungan di restoran mewahi. Dungi bongot mana sida tu sada toko pahean mewah. Jalan itu horna sida ma di toko pahean ni sapasang pahean nama cai bagak jala arka situ tu. Suang songoni dohok sipatu na bagak dituhor jam tangan na bermerek jala dohok mas di alito turukung na. Asa dong dipakai nasida ka barang-barang mewahi tung tadi ma atong penampilan nasida siap penampilan na parijolo na berengon macai lusuh jala kumo. Dungi diulahi nasida mamuse lahu tu restoran mewah nakki. Ala memang say mangunongi do rohani inatai naing do dayon nasi panganon na dabo na adong di restorani. Hola saat nasida tu areal parkir ni restorani nung mitor senyum saat pamisian na daw di ida nasida. Jalan dunglam jonok tu harbangan ni pintu ni restorani. Mitor di dapotong petugas saat pamido nasida. Minar pardo pahan na lapok suara nama dok. Silahkan masuk bapak, silahkan masuk ibu. Silahkan dinikmati hidangan yang ada. Bahkan ditaruh dope nasi dana dua tuhudulan na bagak na adong di restorani. Amang dohot tamina kobaran di pangalahuni jolma do natar sirat marhite ilustrasi i. Abahinata marado podongata jolma. Jojok do perlakuata gabe istimewa tu sasahala jolma ala marnida rupa. Tadokma ala uli rupana, manang ala uli paheanna, manang ala namora, manang ala tipu jabatanna. Alay si balikna boy mitor asing pangadukta jala terdi molo maraduk pojol manaroa jala nalea maraduk pojol manapugus dohot naso mardiha-diha. Surat ni Apostel Jakobus mangodolhon hal-hal praktis taringo tumulu haporseaon. Bohano pataridahon haporseaon tu pangalaho dingolu siapari ido na diodolhon. Songonani dokna di bidudua ayat 10 bitui. Yang go haporseao ni anggo suadong pangulaonna namate do hadirionna. Iman tanpa perbuatan pada hakikatnya adalah mati. Marhite turku jami tadi pertanyaan hatta borninon di patuku doro hatta asa margugu jala unang badia lahu mangadopi pangalahoni portibion najujut mardikan jala marnidabuhi alai totongma taula akalomoni rohani debata asa martua hita jaladang manginona uhum nasiat debata. Sautik na adong dua bagian subte manabu ita pahusor-husor marhiti barita na ulion. Naparjolo haholongi ma dongang mujolma doson dirim. Diturbukon torangdo di podahon Apostel Jakobus. Halak na porsea tu debata dang boy si ida rupa manang si ida bohi lahu mangulahon holong ni roha. Alaniaha ala maralo do pangalahon asomoni tulomo ni rohani debata. Ala molo si ida bohi do hita patu paholong ni roha di tonga-tonga ni guluta. Berarti dam tapataridahon asin ni rohani Kristus tudongan tajolma. Gabe tardok taporsolo holong ni rohani debata asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus di ngulu nasomoni. Bahkan gabe taparsuada hadiriota naung gabe anak ni debata. Di paimot Apostel Jakobus dohuriai naung jumolo do nasida taruli di asini rohani debata somar ni darupa. Dipilih debata do nasida gabe bangsona lahu marsaulihon asini rohani debata somardikan. Alani i patut maatong radutan nasida niang patik naung dilehon di debata namadok haholongi matuhat debatam sian nasa roham sian nasa gugung doho sian nasa pikiram jala haholongi madonga mujolma doson dirim. Molopi dirajuli jolma na maul dumangulahon na nilok ni hatan itu hatta maul sikko patupaon sian gugu ni hajol mauta alai marhite barita na ulion. Di paimot Apostel Jakobus dohita dan adong naso tarpatupa debata
Ai parholong roha jalagok asini roha do ibana. Si pahusor-husoron da paduahon. Malua do sian uhum si ulahon hata ni debata. Diturpukon ditarimoti apostol Jakobus do uhum. Ima upanapatut si jaloon nyaka naso mangulaho kata ni debata. Ai gabi tarrajum do halak si somoni. Gabi si pangalausi dipati ni debata. Ala memang tung suboi do si kop taruda jolma saluhut nidok ni patiki yang goholang mangasahon hadirion na saping ai laos parsuhaton naido suhatonoton tu ibana ido peng na didok di ayat 10 tului ai uhum naso marasi ni roha ma tu naso mangulahon asi ni roha alai monang do asi ni roha maralohon uhum alani ido halak na mangulahon holong dohot asini roha parjab bardoi di hasonanan dohot dilas ni roha na mauliutus aidang si hadiaran na paruhuman ni debata ala justru dihasi holi jala dihalumuton rohana do si somoni ai di bagasan harajau ni Tuhanido dihirim mardapo-dapo asini roha dohot di gabasa di Jahuba asa tahaluduhum mahatani debata. Songo papahinan na maradupok kita, nain songoni mahita maradupon dongat tajolma. Molo debata pinang mardikat jala marnida rupa maradupok kita. Buasa hita mardikan. Jala marnida rupa maradupon dongat tajolma. Alani unang mamardikat jala marnida rupa hita. Alay tahanguluhum maholong ni rohani debata. Songon ilustrasion adong sahalak parupuan marpahian naroa jala kumal songon gaya ni sahalak gelandangan bongok tusada toko pahian na bermerek saya dipanok noti ibana ma akapahian na margatungan tersusun rapi di etalase di tokoi sahalak pelayan tokoi Roma majonohi parupuane jala marhite bohi doho suara nalambok dipakulingi ima ibana jala disukun pahian dia nanain tuhorongna adong do piga-piga pahian na tinodo ni parupuane dilehon pelayat toko itu ibana asa dicuba jala adong do piga-piga pahian na dibuan tu kamar pas asa dicoba alai didok parupuane dan adong na cocok dungilaho ma parupuane jala dunglao ibana dipature pelayan toko ima muse aka adit nasanga pinahir bang nanakin dilopiti may muse denggan jala dibaula tu inganana alay adong masahalak pengunjung tokoi nasay maparohahon na sida siya nakin jala penasaran alani idunglao parupuan na marpahian narotaki didapoton ibana ma pelayan tokoi dungi disukum ma pelayan tokoi umba kenapa dilayani perempuan tadi yang seperti gelandangan itu? Seperti layaknya pembeli yang memiliki banyak uang. Sambil tersenyum pelayan tokoi dianusima pengunjungi. Ning nama, maaf nyonya, bukanlah tugas saya untuk menilai orang-orang yang datang ke toko ini. Tugas saya adalah untuk melayani mereka dengan baik. Alani amang dohot taminang suang songoni do pajo ni debata tu ganupita. Dan dijauhi ta asa marsiu muhuman, saling menilai antara satu dohot yang lain. Alai dijodoh kita untuk saling melayani. Marsi haholongan. Songon napinatikon ni debata. Asa martua hita di tanoon. Marmulia guar ni Tuhan ta. Dapotan silas ni roha saluhuk na hita. Saya dipargugui Tuhan ta mahita. Maka muluhok katana mangulahosa di bagasan mulu si ganupari. Amen. Taidehon pasu-pasu hatami.
Tapasada maruhata martangian mahita. Mauliate madihu ali jahu badi batanami. Ala dijuholo hami dibaga sa kolong ni roham. Asa taruli dinasa na pinaradi dohot na pinar bagabagam. Huhalasok kami doi Tuhan. Hurajuni hami do hinaarga ni pabahinami di ngulu nami. Somar nida rupa. Somar dikan jalan marnida buhi ho maradupok kami. Holan holong satiam sabindo nagadi ujahan di pajuwumi. Asa taruli hami ditupal haluaon. Dohot hatuaon nasian ho. Nunga diacari ho hami marhite hatang bornino. Asana kami pe. Unang gadi si ida buhi laho mangulahon holong ni rohai. Alay na yung mahaholongan nami debata nami siya nasa roha gugulo pikiran nami. Jala haholongan nami dungan nami jolma doso diri nami. Pargugoy hami patupahos sa Tuhan. Asa marhite pangalaho nami buhi nal-nal tarida holong ni roham na patar di tonga-tonga ni Portibion. Tutugodang do na buhi mga bat hami laho mangulahon na nidok ni Tuhan. Akaroha egois gijang ni roha dohot akka lan na asim. Alay pos dorohan nami marhiti hatam na badiyay lam tababisip dohot pangatusyon nami asalam margugo hami arahonomo laho mangula akka hahumion laho mangula ulon na balga hopartu holong ni roham. Ramoti masalhu ruas ni huriam manang di dia pemaringanan. Sonang so halibo-ribu ang marlinggom ditoruni asin ni roham. Tapar homara siya kami pada wakapar sahiton pamalum sahit nami. Asa guklas ni roha jala marulupuluk daging dohot dinami. Mauliate madiho ali jahu badi bata nami. Marhite goarne nak mu Jesus Tuhan nami oloi matang yang pangiduan nami. Amin. Tapasada marohat tamartangiang pasahat to piliat tatu debata. Ale Tuhan debata amanamina di banua gijang. Hodo haroroan ni pasu-pasu doho silehon-lehon. Rodiaka denggan basa na mauliutus. Mauliate mahuso bahok kami tuho. Ala di pasu-pasu hodo mulu nami. Hupasahat hami matuho diri nami. Nang sian na nilehom itu hami. Sai jalo may gabi pilihan na husus di adupanmu. Asi maroham, sai pasu-pasu mapilian na hupasahat hami tuho. Asa huparhasiak kami laho pati buluhon harajaonmu. Ditonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tol dimna badiyay. Asalam patar huida jalahu boto hami. Godang ni sileho-lehomu di hami. Sai ajari mahami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Huhut pasahat to pelian nami dalalahu pasanga poko. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin rak mahita mangiro di tangiang hato patay. Ali amanami na di banua gijang. Sai pinarbadia magoarmu. Sai roma harajaonmu. Sai sau malomo ni roham di banutong ausongan na di banua gijang. Leho matuhami sedarion hangulua siapari. Sesa madusa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Punak kami tu ihutu pangucunan.
palua mahami siap pangago, ai horona punah harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapos saliling nileleng na. Amen jalohamu mapasu-pasu dohot asiniroha nasian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sondako Tuhan debata mabuhina Tuhamu, jala sai asima rohana midahamu. Di dopako Tuhan debata mabuhina Tuhamu, jala di pasaur hom madamena, tuganuk todi munabi. Amin. Salom horas madihita saluhuna. Nanggu malu cang akala nang rope halis suksungi lau makaro potso lukis molo Tuhan parhatasa Nelore suku kamu. Ade, halo, saya sadoi saya sadoi Mau siapa kamu? Anu jalan. Kau mau lupa bilang ngeluh jadi dari. Dan benar biasa kami dulu. Pas dong mereka tanya lo je. nang bemadi Diancam, diancam enggak? ai Tuhan Belum cari dapat pas besok. Jadi ulang. Sekarang kita ulang apa lagi? Kedua nanti jangan lagi membuat jawabnya.